Awe nos tabata tin un reunion ku Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. Na e reunion a partisipá tambe ministernan Ursell Arends, Xiomara Maduro i Geoffrey Wever huntu ku konseheronan. I e temanan tabata, e tópiko tabata ta e refinansiamentu di e debe di Covid ku nan a presta nos 906 mion florin i tambe kon ta bayendo ku e landspakketnan. Nos a bisa ku e reunion bai bon, nos ta na mesa, nos ta sigui na mesa, nos a bolbe trese nos puntonan padilanti. Mi ta kere ku nos ta riba un liña riba diferente punto. Hulanda ta dispuesto pa refinansiá e debe di 906 mion florin. Esei ta algu ku nos mester yega na un areglo kuné tambe, sino nos tin ku paga na òktober i nos no tin e plaka ei. Hulanda kier tin kondishonnan na mesa ku ta sigurá ku Aruba ta kumpli, no e gobièrnu aki so, pasobra den nos no tin konfiansa, pero den gobièrnunan den futuro tambe sigui kumpli ku e palabrashonnan di tin finansa saludabel, di tin normanan ku nos ta kumpli ku nan, pa asina ta sigur ku nos ta paga nan bèk. Esei nos ta di akuerdo ku nan. Supervishon finansiero ta algu ku nunka nos a bringa riba su mes, e ta algu ku kada pais tin mester i pues esei ta lokual ku nan tambe kier, pues nan tambe nos ta riba un liña. E úniko diferensia ta ainda den ki bachi lo mester hinka e palabrashonnan aki. Esei tambe nos a papia awe ekstensamente riba dje, manera ta konosí Hulanda den e kuadro ki lo kier pa pone den e bachi di e Rijkswet. Akinan na Aruba Parlamento a indica cu e no kier mira un Rijkswet pero ta prefera un ley local, un landsverordening. Esey ta e unico punto cu tin nos dividi y como gobierno nos ta purba di yega na un caminda entre medio pa nos por yega na e miho alternativa y solucion pa pais Aruba. Nos a splica tambe cu un Rijkswet manera nan ta tin den mente cu a worde poni pa Corsou cu Sint Maarten, Corsou cu Sint Maarten a haya dispensacion di nan debenan, Aruba no a haya esey. I riba dje bo no por bisa ku e Rijkswet ei a funshoná debidamente na Kòrsou ku Sint Maarten. Aki na Aruba nos tin un landsverordening. El a traha pasobra ku e gobièrnu anterior di señor Mike Eman i avp ta ta hiba un maneho finansiero hopi hopi iresponsabel, pero ora e laft a bin a stòp ku e responsabilidat ei. Dus bo por bisa ku el a funshoná ora ku bo tin un gobièrnu iresponsabel. I bo no por bisa ku e Rijkswet di Kòrsou i Sint Maarten traha mihó ku di Aruba. Es mas, nos ta tin opinion ku Aruba awor aki na den kresementu, nos tin desaroyo ekonómiko, nos no kier pa tin un instituto manera un Rijkswet pa kibra nos kresementu, pa kibra nos desaroyo. Pues riba esei nos ta deliberando i nos meta ta pa sali afó mas leu ku ta posibel ku e mihó solushon pa henter e pueblo di Aruba. Si bisa ku e reunion a bai bon, nos a papia tambe di e landspakketnan, e ehekushon di nan. Esakinan tambe ta bayendo bon. Tin algun reto naturalmente, nos ta deliberá riba esei. Pero mi mester bisa en general un bon reunion kaminda ku talves nos no ta di akuerdo ku otro tur ora, pero si nos ta papiando riba un forma hopi respetuoso teniendo kuenta ku e respet ku mester tin na mesa i buskando un solushon ku ta den mihó interes pa e pueblo di Aruba.